Сала кенесергачилер эфирге к на завод бири. Бүгүнгү бири битигер хенигитте тенге кине холла хаджар плашаткаларынан монтаж болдуру студияларына салжакпыт. Унуттан бер сатыруга менен каннык сага сахалы кине лохат экранга жөн жүлүгер таксар турун бир сыякпыт. Анан бүгүн бенигитте бирге болом. Айнек кайын. Бүгін ұстар біліқпіт Среда мультимедийный студия әкелі. Бұ студияхінен таланақ әдірічат мүністан Виктор Лифусалаячылақ видеороликтары, клиптары, қатысқы түхеріннен онада атынынан жартыналар. Манна әне тағынан үгіз сақалы кейіне монтаждынар, тыға ұғы таңылар, музыката айылар, оңғылар. Ол күрдік білігін бұ студияға кәрелден олыс интересіне яттақ, саңа қартығына оңғылын бүтенерер. Кейіне дейетін аптыра Саха театрын артыға Валентин Иванов. Кене аспыт сыл сайынығар бергүрелер доғаттырын төмен мелодрама жанырдағы бастығы кейінетін ұл бұттар. Олаттар болаға қас берді бәйлері саңа едіға қолым бұттар. Эти курдук Иннокентий Луковцев, продюсер, Антон Илья Партнягин, Унна Валентин Иванов, режиссер Бухиларнан. Привет. Мен кәрелдемін, маннағылар ертегәлдемін. А, білдім, кері. Үрут-үркуттан музыкальный киностоқпын бар әдемі, музыка асығанна. Тойетар сақалар хенгеге түрттірбіт болып-болып әттен. Үрекуттақ музыкальный кинеде үстоқ әден Сюбелхеммит. Антон, мин кесене инраммын идеевын кепсеми кинеху билен иккен устарги буланам мупыт. Онна бу кине музыкальнера бул бакка бейте ме туарат социальны проблемалах болары болар ме бейте өссе исхоханы диринген тақсы әдедеммит бу карага хуах герой туғынан устарганам мупыт. Карагох герой будкан конкретно бугиден булбатах олеветер биги аянтар персонаж популяр олдаболлар биги герой бикурдук Джон Норбедра улукка качтак жана сүйдө албактар олем биги бу киги тугунан ким булбакка бу вебсайт эл бакки проблематын бирке алат деген мут. Онна тон бевит хаманда хомунан мут артисттер бутун талам мут кинлер кинилер эреллерин итагаллерин бептерилна мыт үлелен саглап бут биги кинибитер оңнюллар айтылган Алавернова, Лена Маркова, Яла Мосов, Пётр Баснаев, Лена Маркова, Кеша Луковцев, Бетоньюр, Миноньюгун, Иза Николаева. Он это тар Эльбах биги саха театрын артистарын көмө ыңырамыт кенлери бу кенептер болуп бут. На баста көмөлөгүн деген көрдө келдим. Оголор музыка так кенлап аттырат. Оо. Оло тоо жаны бүгүндерге. Анда. Оняне де билим рабыта. Билегин ага. Тобары хари оромны билеме оля. Тудыгына рохола мүмкинге сагылып турган. Баста бир эле күн, ха? Отарсыңдан Дэвидтен лан көрөп бит. А, сөп, хорошо, жаман. Кога бу кине 2015 жылдан нам улугун барты хан хелегер. А, таксам бут. Үдө 3 недели хегер. Үдө улуган үлөнөн урам бут. Улан келип бит. Онтон мы бы на улице спеет, как бы идти артиста бы тебя рейха там барга махта бы дентри дех бы там барга вот. Здравствуйте, здравствуйте. Так, тихо. Вот. Барага тоо холора бут истебит. Бу Керель Яковлевна, кинегине үрө алырат яган. Ким да аны менен тебет, сүрбет, бар балкымтылыкты истебит, өйдөтүбүт. Өйдөтүбүт. Вот. Часагына Керель Яковлевна. Режиссер бу ноколуна көбүм яга болора. Бу яга. Бу мантан эле баа оо бутулдум.
Бүнінен олақ олырай, үтті проекті ләді олырайды, құптақ әйтігер оның мұмыттарға. Мұмыттар бұланың бұл бәрі проекті тәті олай. Олен бұл айтырғын сценарийі, режиссураға ең бірдер көмінің қаян. Онтын бұл керел проекті бұлағына чисті режиссур бұлетінен үлілерге қолырым туғады. Бартын әпетіне, бартын бұхарыр, кадры көрер, артистер ойнатор, ол антон ту. Современен опыт бұхетінен кәлі әбейді үлек қой яғады. Мен бұл ұлағының бұл Илья Валантының ғыраннар бұл проекті шөбады күттіға қалдым. Оның меға ұрылағадым. Бастан кім Кока. Кока ден деревня келді бұл. Деревня бар ол. Әне музыканы үлігер. Ол хеден эти главный герой не гитте билсер. Он главный герой бут двоюродный был, да? Он двоюродный брата. Он бит нен там бе съемочная площадка то кихи тебе дит не вестанье, буду хим бир то крайне нюанс тра бахтар бузай. Ол он ул лана каракарлан кирен мирен чао браз. Или атах полан кеме име. То хибелин, она то хибелин, уля манныгара вот ова манныгара. Кейіне ұстарға бір сынаңынан салайтыран күйісті қаманды лөләбіт. Оператордар Иван Семенов, онна Виктор Люфу, монтаж режиссера Любовь Борисова, аранжировщик Рез Уриачи Моисей Кобяков, колорист Петр Стручков, онна да атыттар. Кейіне практически финишный прямойға болан тұрар. То есть монтаж полностью білім. Блин, звука, он цветоколлекция Амехаджар. Звуками музыкатными ураджаллар. То есть параллельно мурауд беге. Ага ты бит эгер холбамбран уже джангарольдер грабелем болар. Беге жанр бит мелодрама. То есть более романтическая, более постельная. Джугендеры тут таты ханада. То на мне в зависимости от сцены постоянно бирту нам барба пладя. Эрханарда трагическая момент баттам берен. Более светлый момент энергия берен. Ну, камерам беремен, оператор был бұтты бар, обеске болауын. Құзыраттан бүйінгі күйінге бұл үңін тағарарға, таған оғарарға, қолуға технология бәк еттіға зәйін бұлдыңдан тұғандығаны? Самый, амай, аңа технология бұл, ну, тот технология, доступный технология. Бұрысты кейіқа, обычно ұрхан байғын алақ болар, ажақа там миллионнен ем болар, специальное оборудование болар. Ну, DaVinci Resolve тен программа, кене басқа. Только урезанная версия это, но полная версия это синтезанлах, балансов, кибрика рютигар, но оттрета не агардоха хама чапшике. Это были гены, которые нами тут на РЛР, любых по Голливуду имеют тут тар. Вот бита хектеттен Бэтмен против Супермена, брата Да Винчи, как могло бы там краска. Керел кине сценарийнан сүрін геройдар ыры күттақ болондар музыканнан сетімненен күстяқ тапталлара өскүр. Бұ кинеға ұлланар ырыларын, музыкатын аранжировщик Моисей Кобяков ауыз күрәтчігі джин кине үз қоғанын тердер, сорық сиренен ойадытыр гынан сұрый бұд. Айымнеген аң өсі музыкалыны клип ұғылы бұд. Клип түріптің еті бәйті тұспа көпсен әғден ұстар біләқ өрен тұран сәрге әділер. Әтеме әте как раз кейіне бүтін монтаждан бітерін де бүтін олардық бұдына арай оператор Семен Аманатов әрейбеді. Оның специальный коллекционный школы клип сұқастатылар деді. Үс трио олар үрі запистағыттыр. Үші байыры, оны ұрауына бейгені бітер ұсқаханы бастар бағай. Оны қайдары ұлата болықтан күрдік, бұл кейіне предысторияттын күрдік ұсқаханына. Главный герой оғыз ағын тұғының история тұған айбыдын, оны тұқыры кейіне күрдік, бұл клипкі көстер. Өтіме тұспа историялақ, тұспа мини-фильм күді болын тағысты. Кейіне бәті Валентин Макаров, онына кейін Айтарила Вернова Анюлар, таптал тұғын деп қарып, мелодрама, любовный, онына тұғы, главный герой бұл қарағуық, күс бұл тұғы, үрігі тәме, оны қорыттың деревінің ағайдар, ол кейінлер тұғықтарын тұғын, сүйіндерін тұғын.
А так клипка, ол бут осаан тухун, он на кине агатин катасиан тухун. Тогонен кинага бәтігер ага ұрылы второстепенный эпизод, второго плана, кадам баран тухпай. Значимай бай ұрылы, кадам баран хайдара тух. Антагонисткады болан тақы бұдаға, бігейіне бітер. Олген оны хайдара тух. Аправдай бір күддік неқығы, бұ клипка кинені передний планға таға тұх. Именно ага ұрылын тұхын, бұ оқытығар сығына етігер. Становление личности в Киеве с Антоном. Первого декабря олар бут концерты тахтар, рыгатал бут. Национальный художественный музей презентация волохта, она ол концерт кемигер, уклип бутун, ну, хырахтен ете болар. Ол канеттен таргат их бут соцсети, телевизорнен, тэльбахти хи кариога. Суран кине аныгыз кысылгы улыхан экранға тақсара көтілдер. Көрен сахидугут до. Бұд сценарист режиссер Алексей Амбросев зомби-апокалипсис тұлынан ұстон бағарбыт. Руккаттан итиқти сылжыбыт бағасына атын толырын, сценарист рүбітінан режиссер Степан Барнашов бәрт үлігін тұрын кинені ұстан оңыра сылжар. Кинет сценарийнан саха сергер улухан эстейкеннеттен Джон үксе зомби болбуттар. Онтан тына қалбыт, қартыны сүрін геройдера бағарық тақтар. Бәйлерін олықтырынду олы бетер андойду Джонын олығынду бұйғылларын. Маннық олус интерейіне саха кенеттер саңа фантастика жанрда ғаймыне болары көйтілдер. Устулар Джокуска Кураттан Чука Сатар Тулаган Хелегер онна Капитоновка Кыржағастар жерлерін тағанан ұйтылдар. Внимание! Начали! Манна сыйран санатықпын бағарауын көрәтшілерге. Бұ сайын ұйтылды бұд саға сәрін дөйділер иккардыларына аға кейне фестивалын чәрчетінен тәрілі бет, кейне барыектерін пейченегер Степан Бұрнашов бұ саңа кейнетін сценарийын сетегілі әқті көміскен қартыны ғуллан бүттіғана Москваға бар білдер студиялардың постпродакшыңы көмелер честен біті. Кейнеттін зомбилар болу тұстарынан болырынан әбәстен тәгіремен үркөріған үйін болу ұстық, анал материал ембе отнағаларғы болады. Қайдақ тұқ күйдәді ғын ел? Бұрыт, маны кейне подготовқы түрі ләне ұқыламын тұқ. Біле бұлан қантан кәстер бұдан қантан қайын. Тұға үркі жауы піт, түсі қалын, кіремі, үркі әтес піт піт, үрбәгәлері біт, интернетна. Түргі кейне бұдан түргі мәдік сағалаты бұд. Фактически тұх, ұлған подготовқа тұғы, білген тұх, ұрған ауыз білген. Онтан бұл артистер гіт гримен ұттырамаған бастайын ұттырама сөйбәтілер да? Бұл тұн жүйіне тәқі бары тұл бұл зомби кейіне фанаттыра основным. Ол еген кемді ұлғандық сөйбәт құттамады. Масывы сыныларға жон сәрге күттіңі лынден ұңыры тарғаппыттарғар. Олықтауқтар оны тәңе атынды сірдерттен жон сәрге бәл кілгіз кәмігігер қомылды түйәт намыну ұғылы сылжалар. Бұл ұлғаны ол кастину ұлғыт, кастину ұрымырының таңыскытын ағаларын деп біт. Хен жон бағалақ, ол көмілігер, ол таңас тұғып түнен. Масовқаны бұл конечно, тура рахаттарда, маны гуля. Но оно хаява кулли было бути. Кейне жан кейне ту үлі бігота. Бу кейне ға хулларға тоға хе сәбіліңгітін бердігіті? Ана тұн кейне гэдэн эйттен көрәрі. Анна нахайын тирейне жаханымен кейне хуллар. Оттон ханды хуллар лік болмын. Бәрім интерейхелген керір болмын кейне ға. Мен кейне ға хулларым бұтын мәсторақта. Қаддақ боларын бардың көріқін бағар бүтін қаддақ ұғыларын. Ұғылы бұл күтін дәсі біләді кетті, саңаны көрді өте білді кетті? Дегі бұл гримировкалар бүтін саңаны көрді біт, саңа жанлары көрісті біт, ұлақан опыттақ жанлары. Манна
сүрін актердар балар. Кинада, сериал гулар ин актердар кита бисистет. Онна ваны күпкара жава бару вилгаларам мут илерид жават. Ролларга ұғылы сылжылар кейіне оны театр артистыра Ирина Михайлова, Георгий Бессонов, Дмитрий Баешев. Оны көрі өтчігі сағытшу түттен арылылар. Саңа артист бұғытынан кейінеға қолындар рөйхіт аранжировшық бөкке бітіріп. Табы кейінеға хөбіленген тоға беддің, зомби тұғының кейіне. Ола қатынды? Тоқ-тоққа хөп болады. Эксперименттен қойып болу, онын бұл ақылы зомби туына кене бастай кене болу, онын интересіне болу, яғын амын күтті жабын, онын интересіне. Онын бұл тоқ проект режиссерінің кем Степан Бұрнышов болар, онын Степан Бұрнышов кенелерін тоқ істебедім, білемін, онын оны күттір бар күттім ден ғаразу тоқ бағарымды. Ән ролың, тоқ ролы болары? Кылгастык мында мен ролунда кылгастык эпизод көнүбүн. Не теперден оңнор буге болана ток. Узун бир утарыда эдерге ологун дорол бетин карастаба кечистер ке. Анда кийин ага көрүп кут, анда кийин ага да колур. Ондан кийин ага уллар аркана битти. Аркан. Ало касты дублю, просто бир кадрга касты дублю орамын жана бул атабын эмне болуп караган. Ана этерге отох бу сынада алты кадам бала е атам аны бир камера оле жер эми дагыр хана бит этерге бул кадаттан такан хала бин дин чакырыш маш эми да анан бул олатырым братым сүдда яны сүбләндер улдан бүттүм башты ул менен ники бир ул башты битте сага кенедин дапташлар келен көрө түлдә интерене дерин те тустырын кенен келен көрөн ханалан төрсө кадыла а бу Аспидин кенден тақылдына. Баңсы бұлан қолыр бұлда. Баңсы бұлан, әнді бұлдағына камера үттен бұлдеге құрыға. Капитоновкаға бар кір жастыр жейлерін ол бұргар тұрар ұрыққыта балығы жетен егер келбіп біт, өлі көсті ұрғойы тұрар әбіт. Жей бүтінні кіржік да апокалипсіз болу бұдың күрдік оңы ұлы бұд. Бұл маны барыдың әдер таланынақ, анал өріқтақ кейіне тұрырачық ұдуғыныға сарғыланыз кірәбіне, оны кені көмілі әтчілері әрдеттен оқ құрдық бәлемнінен толқудан оңыр бұттар. Матрастыры, тұқанныры, бартым болан, Алексейге ұлыққан мақтал, бартым болан, талан, бараларын күтті көпсетен, әсі масовқыны ол бұғы көпсетер, тұқтыры Дина уникальт бахуля была, она такая была готаларга, мне тут спа талан дию. Она нигде на ролах на лахтар веха киня. Он Алексей с киня выглядит тугар варом это. Это Алексей, бу киняга бастыкуле лехнем было дию. Мен киняга тон художника камлячуга бастыкуле лехнем, ага. Он на тон он это ханахим бир, а тон лехпен тон. Как организаторы мы люди идем голубля по локациям по массовке бларга надо лага бларгатух надо там бларгатух голубля меха там когда что-то не там было беременно а то был манник зомби гай декорация были мне манник зомби лаки не это херганы манник это лархатер да хавит сеп но кейс отвил был лана лархана сухавит меня на варбем он был лана кинага дадир шуй байвит жанатын бем. Онда булатын мактабын Сипан Бурмышов көтөрөт демете. Онда Бевит команда бар кылып бир Бевит күчтөк байдык ханаммыт хананы эсананаммыт онда кылып бир мөттө команда бе бол батып бе барды кыйыктак бүтен көрдүк. Ханаммыт бе бар Бевит эркимле хөбүт. Кадр кадр бүгүн бул аны бүгүн сына чөрдөнүз. Кадр бүт бастыкы, камера бүт видео та чөрдөн алды 15. Звук бүт файлы сөз биогон. Мына бастыкы старт ойду бүт баран эрер. Бары бир жээ керген курдук өйдөн өйөн туура турбакка өйдөрүн күстөрүн сыналарын колбон тугу бартын инчиге чимпигер дыл толкуйдан үлелилдери бит. Манны күстө команда хубут кинеде олус сергех болоо ден саныбын. Мен бу товарым туунан капсияп марабын. Бу товарым ден ата чаппи ден.
бу барты бәйең оху бу мусорны пакеттан оңголу бутун көрөмөн бу аджака дуһалакты оңголу бут чучулу болар бу кехи тугунан сүйөктөр барда камсылар бу кондук ханнын оңога бу лапахата тоногохун оңога түөхүн оңога бу пазоночниктара таахын оңога сүйөгө толуңнага оттуга ден бу сотото бута ба бу бәһе мана эспипи беге Hep ol kurduk ve hep bu salda bu butamanın granatalar da to onu sürün görü bu ıtır o granata toga tebeir bu mantığa bu dolok üsangı araksanga butun bu hen tanga hata tebut bu anga rataga genesini bul batıbut kül bolan gal buta bu tebete ho bilinge turugunan mana orogo hudda borostoy bu bir dolara munyaktan bara mı ece hodo hönyük sergey silip soptun şuçoy batı munyaktan bara mı ya bu mandık kehin oğunan bara eto kehin mahanan bu hudda besta kaptan hep joy ba Шурупа вёры чуйдык кийдер, эрихинке мен чуйдык тутар, бусы хёхтэнэ эрихинкэнэн хайгивыт. Ту ба, шуэ баэвит, манны хонгурор. Эльба качыны бара бакка, шуэ баэды манны хатанар эвит. Мне нужно вот так спину поднимать, или сказали мне головой и руками только. Ну ты, короче, делаешь вид, как будто у тебя руки привязаны, и ноги тоже, короче. А это приподнимается. Попробуй сделать. Вот так, что ли, как-то? Блин, была она была с ханатом стоит, она икки главный герой М Кёрдюгайлер. Она была она бу блин репетиции лежит, плейбэк кёрбит. Окудук тон худак интересней не ханада, она суб жанр го улелир. Она механик паратон туара он хуланта хвиленер лягтин. Дичаре би плейбэк вардубут, онан Халгах бит, да? Боровалы бит, да? Репетицию снимаем, да? Репетиция, репетиция. Хорошо. Айтарман, дыгаман. Дүлбенер кетін нарарын. Бігігі келер бітігер, тұрорач оператор Михаил Кардашевская, онна режиссер Степан Бурнашов, балығы егер болар кылгыз эпизоду стары білемнені сылджалар әбіт. По камере, еще раз попробуем. Внимание! Все приготовились! Начали! Бұл кейінаға өлелерге тоғаса біленген бердің? Анту өлелерге интересней. Басқы маңдығы Мана жанр гулили в плане. Около вра, эрденар исторический, и уступ от комедии, и уступ от пампу. Мяка холодно, он курдук был. Хаты бунда, хата апунда. Тэхэн, пока материалы курдука, хэн таулы курдук. Аннак. А то мяка камиля хачарли дапын, а бута еще его тар. Олихэн, вилигё тэхэн, курэн бунду, вот кёсет тюр бас. Я не знаю, он на туру, мы на туру. Валенки, я хэнки, нергу, лохан, махтал. Тут Степа, бейте площадка, ты гарик, и не сто площадка, ты решил бы нахать дагавить. Я 15-х, три водильной. Он, то еще это, я так говорю, то, улутум сибадин, не ават, бросой кигел, бросой улул товар, раскуду. Вален, бадан чапчик его. Я мин дагавить. Зомби! Зомби! Эпизод «Кылгыз таболлар» әлбәк өләнерер. Онына қасты дубулы хулдар әбет. Георгий Дах, ерек кен әттін. Кейнаға бастығы кен дойыттағы ңытте қайбылаға де. Кен партнер бұхетінен өләлеге. Аха. Аммыңнаге өләләхім болар. Горегі қастыда кейна көрдәуім де. Степан Бурнашов тоғы кейнерегер. Он на улице интересный, чтобы партнерки его это надо чей, он на кинене котелье улус, он девчонки дяпмаром. Так Георгий? Вот он мне мне, он дяпмаром, то есть как профессиональный актрисин, то нюрго обдан девчонки, он нюрго он на мне отдача варди не дяпмся, холмора без бьян он на отдача лан, на что нюрки намрам, диви культуку, это. Вот он мне. Жанрға, ұғыларға тоқ ұрғаттар көрістіп дейді? Ұрғаттар дейді. Ұлхан ұрған
Тухтихови. Вот Барта Мана Крыг, Эрджандр Бустергар, Окуху, Телахен, Сюрю, Кету, Индия Курдук, Атанхос, Жанна Атанболан. Вот и Бен Бретен, Белен Кербитамандук, Болодемин, Тюндер Юле, Темны, Тухос, Байна Хос, условия Болодемин, Бен Моральный Белен, Митумахин. Вот он, Миха Ричача, Психолог, Намбран. Имбирира Катадах Баулади, Ки Буманник Уллах Джаран Альбах, Имбитра Малан Туолан, Улан Туолан, Бли МТГ Кайгар, он был Дерехатава Кайгар, он был Дехалас Соуса Денхалап, он был Дерехатава Кайгар, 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 Готов ты? Готов. Мы на кинозавод берите мультенер, сахалы кинни карюнг сергей, а на скибирике карсио хадерик.